Baruch Hashem, Baruch Hashem, Baruch Hashem, Baruch Hashem. Baruch Hashem, Baruch Hashem, Baruch Hashem, Baruch Hashem. Pour ce moment de notre étude de la Torah. Baruch Hashem per questo momento del nostro studio della Torah. Baruch Hashem. Alors, commençons notre étude de la Torah. Iniziamo il nostro studio della Torah. La thématique est là. Il tema è lì. On va ranger d'abord le micro. Mettiamo a posto prima C'est le bon, cose. c'est bon le micro. C'est bon? Ok, on me dit que le micro c'est bon. Alors, voilà, la thématique est là. Ecco, il tema è lì. Nous parliamo sur la fête de Rosh Hashanah, della festa di Rosh Hashanah, qui était le mercredi soir et le jeudi vendredi. che fu il mercoledì, giovedì e venerdì. Mais nous n'allons pas parler de la fête de Rosh Ma Hashanah. noi non parleremo della festa di Rosh Hashanah. Nous allons parler Parleremo pourquoi cette soirée perché questa dans serata, la fête de Rosh Hashanah, nella festa di Rosh Hashanah, il y a dans la tradition c'è nella tradizione ce qu'on appelle les seder. quello che si chiama il Seder Seder. de Rosh Hashanah. Seder di Rosh Hashanah. Donc, les enfants d'Israël se réunissent Dunque i figli di Israele si radunano pour, afin d'accomplir les mitzvot de Rosh Hashanah, al fine di adempiere il mitzvot di Rosh Hashanah, manger des fruits, mangiando i frutti, des pommes, delle mele, des haricots. dei Il fagioli. y en a beaucoup. Ci sono Mais tanti. nous allons Ma parler seulement parleremo solo aujourd'hui, oggi, la première partie, la prima parte, nous allons parler parleremo de la grenade. della melagramma, De la grenade della melagramma qu'on mange che si mangia durant la fête de Rosh Hashanah. durante la festa di Rosh Hashanah. Ok, prions. Preghiamo. Baruch ata Adonai notena Torah Hamashiach Tzidkenu. Amen ve Amen. Alors, voilà. Ecco, La grenade est là. e melagrana è lì. Voilà Ecco, la grenade. ecco, melagrana. Tu le prends bien. Hein? C'est un cours qu'on a fait avec le professeur Chaim Wiesman. È un corso che abbiamo fatto con il professore Raim Wiesman Il y a de cela 10 ans. già 10 anni Voilà. passato. Ecco, La grenade. la melagrana C'est le fruit de quoi? Des grenadiers. è il frutto di melograno. Ok, voilà la grenade. Ecco la melagrana. Alors, qu'est-ce qu'on fait Cosa si fa avant de manger? prima di Lorsqu'on mangiare? arrive dans le mitzvot de grenade, Quando si arriva nel mitzvot di melagrana, qu'est-ce qu'on lit? cosa si legge? Cosa è scritto? Puisse ta volonté se réaliser. Che la tua volontà si realizza. Hachem, Dio, notre Dieu, nostro Dio, l'Éterne. l'Eterno, Hachem, l'Eterno, notre Seigneur, nostro Signore, notre Seigneur, le Seigneur de nos pères, il Signore dei nostri padri, que nous le Seigneur de nos pères, que nous soyons riches de mitzvot, che noi siamo ricchi dei mitzvot, comme les grains de la grenade. come i grani della melogramma, Donc que nous soyons riches che noi siamo ricchi comme les grains come i grani, de la i grenade. semi della grenade, Voilà della les grains. melogramma. On lit en hébreu. Leggiamo in ebraico. En hébreu, nous lisons In ebraico leggiamo Yehi Ratson Milfane Cha Adonai Elokeinu Ve Elokei Avotenu She Niye Meleim Mitzvot Karimon.
Donc, que nous soyons riches che diventiamo ricchi comme les grains come i semi, des mélogrammes, de la grenade. del melogramma. Voilà. Ecco. Alors, avant de commencer, Prima di on iniziare, va se poser la question. ci faremo una domanda. Cette soirée-là, Questa sera lì on voit vediamo les enfants d'Israël se réunir i figli di Israele che si radunano autour d'une table insieme davanti a una qu'on tavola appelle Seder de Rosh Hashanah. che si chiama Seder di Rosh Hashanah. Seder, Seder c'est en hébreu è in qui veut dire ebraico ordre. che vuol dire ordine. Donc, tout est en ordre. Dunque tutto è in Il y a ordine. un temps où on va manger les haricots, C'è un momento che le si deve pommes, mangiare i fagioli, tout doit être respecté. la mela, tutto deve essere Mais rispettato. ici, Ma qui restons dans le contexte rimaniamo nel contesto de la grenade, di melograna, donc des fruits des grenadiers. dunque del frutto Alors, di melograno. cette soirée, Questa sera, quelle est vraiment la raison qual è veramente la ragione de manger di mangiare les fruits il frutto de la grenade? di melograno? Quelle est la raison? Qual è la ragione? Parce que beaucoup, Perché tanti ils voient les Juifs manger les fruits de la du grenade dans la Rosh Hashanah, dans la fête de Rosh Hashanah. Quando i giudei mangiano i frutti del melograno in Rosh Hashanah, Ce n'est pas en vain. non è invano. Il y a toujours, C'è sempre regarde, ce mot, questa parola mashma'uti. mashma'uti. Qu'est-ce que ça veut dire mashma'uti? Cosa vuol dire mashma'uti? Mashma'uti, regarde. Mashma'uti, Je l'ai écrit guarda, en l'ho hébreu. scritto in ebraico. Mashma'uti. Mashma'uti. Même Shin, même Haïn, Vav, Tav et Yud. Mashma'uti. Mashma'uti. Qu'est-ce que ça veut dire mashma'uti? Cosa vuol dire mashma'uti? Mashma'uti Mashma'uti veut dire vuol dire un sens. un senso. Donc, il y a Dunque c'è donc un sens. un senso. Alors, l'une des raisons L'uno delle ragioni de céder, di ordine, que ce soit seder, des Pessar, de la Pâque, anche in Pasqua, de Rosh in Hashanah, Rosh Hashanah, l'une des raisons, l'una delle ragioni, toutes ces pratiques tutte queste qui pratiche se font, che si fanno c'est pour insuffler, è per ispirare ou transmettre o trasmettere un sens à la vie. un senso alla vita. Wow! Un sens à la vie Un senso alla à vita travers attraverso les fruits. il frutto. Oui, nous allons Sì, les découvrir. lo vedremo. Voilà ces mots. Guardate questa parola. Mashma'uti. Mashma'uti. Dans ces mots, In questa parola nous avons la racine abbiamo la radice Shin, shin, Mem, mem, Aïn, ain, qui veut dire che vuol schéma. dire Shema. Schéma, Shema. schéma Israël. Shema Israel. Voilà. Ecco, Dans le mot sens, nella parola senso nous avons noi abbiamo cette racine schéma questa radice Shema, qui est le credo d'Israël. che è il credo di Israele. Schéma Israël. Shema Israele. C'est-à-dire quoi? Cosa vuol dire? C'est-à-dire Vuol dire donner un sens dare un senso à chaque chose. a ogni cosa. Donc, schéma Israël. Dunque, Shema Israele. Écoute Israël. Ascolta Israele. C'est-à-dire Israël. Dunque, Il Israele a écouté ha ascoltato la voix la voce de l'Éternel dell'Eterno dans les monts nel Sinaï. monte Sinai
qu'il a accepté e ha cette accettato vocation. questa Quelle est vocazione. cette vocation? Qual è questa vocazione? Israël, Israele, son rôle il suo ruolo ou sa vocation, o la sua vocazione c'est de donner sens è di dare senso d'abord prima di à sa tutto vie nella sua vita et sur toute l'humanité. e in tutta l'umanità. Je répète, Ripeto, le rôle d'Israël, il ruolo di depuis qu'il a Israele accepté la Torah, da quando ha accettato la à Torah, travers la Torah, attraverso la son Torah, rôle il suo ou sa ruolo vocation, o la sua c'est vocazione de donner è di un dare sens un senso d'abord à lui prima di tutto in lui et au monde. e al mondo. Donc, chaque action Dunque ogni atto qui est dans la Torah, che è nella que Torah, Israël fait, che Israele fa, a un sens. ha un senso. Nous, les nations, Noi le surtout nous les nazioni, chrétiens, soprattutto noi cristiani, on appelle ça la loi. lo chiamiamo Israël la legge. est dans la loi. Israele Nous si sommes- trova nella legge. Nous ne sommes plus dans la loi. Noi non siamo più nella legge, Mais ça n'a rien à voir. ma non c'entra niente a Il che faut vedere. étudier la Torah Devi studiare la pour Torah comprendre. per capire. Tout a un sens. Tutto ha un Pour senso. comprendre le sens de la grenade, Per capire il senso del melograno, il faut retourner devi dans rientrare l'étude de la Torah, nello studio della dans sa Torah, source. nella sua fonte. Et aussi, E anche nous allons comprendre, capiremo, ce n'est pas seulement Israël, non è solo mais Israele, chacun de nous ma ognuno di noi est appelé è chiamato à donner a dare sens à sa vie, senso nella sua vita, à sa famille, nella sua famiglia, auprès de ses voisins, vicino ai suoi vicini, à son prochain, al suo prossimo, à la société alla società et au monde qui nous entoure. e anche al mondo che è intorno a Mais pour noi. donner le sens Ma per dare il à senso ta vie, nella a tua sa vita, nella sua vita, la condition sine qua non, la condizione c'est le retour è il dans rientro l'étude de la Torah, nello studio della dans sa Torah, source. nella sua fonte, Étudier studiare qu'est-ce qui se passe, cosa quel est le succede, message qual è il messaggio dans le Rosh Hashanah in Rosh Hashanah lorsque on mange quando si mangia seulement un grain un seme de grenade. di melogramma. Voilà. Alors, qu'est-ce qui se passe? Cosa si arriva? Quel est le sens Qual è il senso de ces fruits de grenade di questi frutti di melograno lorsqu'on les mange? quando si mangia? Lorsqu'on voit Israël Quando vediamo Israele manger, mangiare, quel est le sens? qual è il senso? Alors, nous allons transmettre ce que nous recevons dans la source. Trasmetteremo quello che noi riceviamo nella Il y a fonte. beaucoup d'explications, C'è tante spiegazioni, ma je reste dans le contexte de ces io messages. rimango nel contesto di questo messaggio. Ça, c'est la grenade Questo è la melagrana, qui est appelée che è chiamato rimon rimon en hébreu. in ebraico. Alors, selon la tradition, Secondo la on entre dans tradizione, l'explication. entriamo nelle Selon spiegazioni. la tradition, Secondo la tradizione on dit que si dice che le rimon ou la rimon grenade dunque la melagrana contient contiene 613 grains. contiene 613 13 grains. semi, Mais ma c'est pas prouvé botaniquement. non è provato botanicamente. Oh, lorsque nous lisons, Quando noi leggiamo on parle pas de 613 grains. non si parlano di On 713 On demande à grammi Dieu di semi, que nous ma soyons riches si chiede a Hashem che noi siamo ricchi des mitzvot. dei mitzvot, Non seulement 613, non solo mais 613, toutes les mitzvot ma tutte le mitzvot qui sont dans la Torah. che si trovano nella Torah. Hachem demande, Hashem ici dans la chiede prière, qui nella on dit preghiera que nous soyons riches che siamo dei ricchi mitzvot dei mitzvot comme come les grains i semi de grenade, i de la semi grenade. della
della melagrana. Donc, c'est-à-dire faire beaucoup de mitzvot. Vuol dire fare tanti mitzvot. C'est pas seulement 613, Non solo 613, mais c'est l'image qu'on donne parce qu'il y a beaucoup. è l'immagine che si dà perché c'è tanto. Alors, lorsque nous voyons Quando noi vediamo la grenade, la melagrana, on voit ses graines. vediamo i suoi semi. Quelle couleur les grains? Qual è il loro colore? Les grains, I semi, regarde, ils ont guarda, tous les couleurs rouges, la couleur tutti rouge. sono rosso. Maintenant, Adesso, ça c'est la partie questa è la parte externe, esterna, l'enveloppe. è il fuori, L'enveloppe, è il busto, à l'intérieur, e dentro il y a les grains. ci sono i semi, Les grains i semi de la grenade della melagrana se trouvent à l'intérieur, si trovano dentro, enveloppés chiusi de rouge. nel rosso. Donc dehors, on voit ces grains rouges. Fuori vediamo questi semi rossi. Et à l'intérieur, E dentro il y a les grains. ci sono i semi. Le fruit qu'on mange, Il frutto che mangiamo c'est rouge. è anche rosso. On ne mange pas les grains. Non mangiamo i semi. Alors, Dunque, quelle est qual è la couleur il colore des grains? dei semi? À l'intérieur, Dentro, la couleur des grains il colore dei semi est è blanche. bianco. Donc, nous avons les grains. Abbiamo i semi, Les grains à l'intérieur semi dentro est blanc. e bianco. Donc, à la couleur Ha il colore blanche. bianco. À l'extérieur, Fuori son enveloppe la sua busta qui se mange che si mangiano, à che la si mangia, couleur ha il colore rouge. rosso. Alors, quel message? Adesso qual è il messaggio? Écoutons le Ascoltiamo message il dans messaggio le contexte. nel contesto. Tu regardes l'heure. 17 Alors. minutes, 18 minutes. Alors, 2 minutes. qu'est-ce qu'il y a? Quel est le sens Qual è il senso qui véhicule che veicola ce message questo de messaggio manger di mangiare les grains? i semi? On ne mange pas les grains, mais on mange le fruit de la grenade. Si mangia il frutto del melograno. Le rouge là, Il rosso lì c'est ce qu'on mange. è quello che si On mangia. mange le rouge avec le jus Mangiamo il rosso On con le il boit, succo, lo beviamo et puis on va l'avaler. e poi lo mangiamo dentro Et les grains e i semi restent. rimangono. Les grains I semi à la couleur hanno blanche. il colore bianco. Le grain est blanc. I semi Allora. è bianco. Quel est le message? Qual è il messaggio? Donc, à travers les grains Attraverso il seme de rimone en français, del melograno, de rimone, à melagrana, travers un grain de rimone attraverso un seme di melagrana qui est blanc. che è bianco, Nous mangeons l'enveloppe noi mangiamo quello che è sopra, fuori, qui est rouge. che è rosso. Le rouge, Il rosso c'est le symbole è il simbolo de la rigueur del rigore et de la justice e de della Dieu. giustizia di Hashem. Donc, nous savons tous Sappiamo tutti que si Hachem, se Hashem il voit ce qui se passe dans ce monde, vedi quello che succede qui il peut nel mondo, utiliser sa justice, può utilizzare la sa sua giustizia, rigueur. la sua rigore. Personne ne va s'échapper. Nessuno scapperà. Voilà les couleurs, la couleur rouge. Ecco il colore rosso. C'est l'image de la rigueur de Dieu. È l'immagine del C'est rigore di l'image de Hashem. la justice de Dieu. È il rigore della giustizia di Hashem. Et mais qu'est-ce qu'on fait? Cosa facciamo? On mange Mangiamo la partie, l'enveloppe rouge, mangiamo questa parte rosso, on va les manger lo mangiamo et l'avaler. e lo mangiamo, lo diglutiamo. C'est-à-dire quoi? Che cosa Lorsqu'on vuol dire? avale Quando lo mangiamo
dentro, Le rouge, il rosso, nous avalons, nous mangeons noi la mangiamo rigueur de Dieu, la rigore di la Hashem, punition de Dieu, la punizione la di justice Hashem, de Dieu. la giustizia di Dans ce Hashem. monde, In questo l'homme mondo va le manger l'uomo lo mangerà et cette enveloppe-là, on reste avec les grains e rimaniamo col seme qui est blanc. che è bianco. La couleur blanche, Il colore c'est la bianco couleur des chesed, è il colore di de la Chesed, bonté illimitée de Dieu, della bontà illimitata di de Hashem, l'amour dell'amore sans limite de Dieu. senza limite di Hashem. C'est-à-dire, lorsqu'on mange les fruits, Dunque, quando noi mangiamo i frutti, on fait disparaître facciamo sparire la rigueur de Dieu, la la rigore di colère Hashem, de Dieu la collera di Hashem dans nos vies, nelle nostre dans ce vite, monde, in questo mondo, dans cette in société. questa società. On les mange cette rigueur de Dieu Mangiamo questa rigore di et Hashem les chesed, e il Chesed, la couleur blanche. il colore Regarde, bianco. on mange le rouge Mangiamo il rosso, et la couleur blanche il colore bianco, qui est les grains che è il grano, reste. rimane. Voilà ce que Ecco le quello, message que Hachem ecco il messaggio che Hashem a donné ha dato à son peuple al suo pour popolo transmettre à per toute trasmettere a l'humanité tutta à l'umanità travers attraverso l'étude de la lo Torah. studio della Torah. Voilà, tu peux venir. Ah, regarde, les Juifs sont dans la loi. Può venire a dire che i giudei sono nella Ils legge, mangent la grenade, le rimon. mangiano il melagrano, Cherche l'essence. cerca il Viens senso, étudier la Torah viene a studiare la Torah pour comprendre le rôle de ce peuple. per capire il ruolo di questo L'essence. popolo, il senso, L'essence de donner il senso di dare à chaque action a ogni atto que nous faisons, che noi nous facciamo. devons donner un sens. Ogni atto che noi Lorsque facciamo dobbiamo nous dare prions un senso. Quando noi preghiamo Tous les jours, ogni qu'est-ce que giorno, nous faisons? cosa Nous facciamo? mangeons la rigueur. Mangiamo la rigore, Nous mangeons Mangiamo le il jugement rigore. de Dieu mangiamo il giudizio di Hashem qui pouvait s'abattre che potesse abbattere dans ce monde in questo sur mondo ton prochain al tuo dans ta prossimo, vie nella tua et vita, pour faire sortir per fare uscire la couleur il blanche colore bianco de ces graines di questo grano qui est l'amour che è l'amore que tu dois transmettre che devi à trasmettere ton prochain. al tuo prossimo, L'amour l'amore de faire la volonté de di Dieu. fare la volontà di Et Hashem surtout, e soprattutto l'étude de la lo Torah. studio della Torah. Voilà un peu Ecco un cette po' première partie questa prima parte sur le rimon che abbiamo parlato del melagrana, qui est la grenade. chi è melagrana. Le judaïsme, Il giudaismo ce n'est pas une religion, non è una religione, c'est le judaïsme ma il giudaismo est une orthopraxis, è ortopraxis, c'est-à-dire vuol dire mettre la parole mettere en la parola pratique. in pratica. Lorsque nous, chrétiens, nous sommes là, Quando noi cristiani les siamo juifs lì, sont dans la loi. i giudei sono nella Parce legge, que le message que Yeshua Jésus perché il messaggio che Yeshua Gesù donnait, dava, pour le comprendre, per il capirlo, faut écouter la Torah. devi ascoltare Dans prima la la source. Torah, nella fonte, Et nous allons comprendre e que capiremo che la parole de Dieu, la parola di tu Hashem écoutes tu et tu ascolti dois le mettre en e pratique. lo devi mettere in C'est ce que pratica. Yeshua disait È quello che diceva Yeshua dans les évangiles. negli Evangeli. Déjà, mon cher Rabbeinu, Già Moshe Rabbeinu, lorsqu'il a reçu la Torah quando ha ricevuto la et tous les Torah, âmes Israël, e tutti gli ils avaient animi cette di Israele notion. avevano questa nozione. Qu'est-ce qu'ils ont dit? Cosa hanno detto? Ils ont mis Hanno messo les mots la, pratiques dans la première position. hanno messo la parola pratica nella prima posizione. Ils ont renversé les rôles. Hanno rovesciato il ruolo Chez nous, da noi.
je dois d'abord comprendre. Devo prima capire, Je dois obéir devo obbedire pour faire quelque per chose. fare qualcosa. Mais Ma ce peuple, questo popolo dans le mont Sinaï, nel monte Sinai, schéma Israël. Shema Donc, Israele, ils ont dit, hanno detto nous ferons noi faremo et nous allons comprendre après. e capiremo dopo. Donc, on va pratiquer d'abord Prima dobbiamo praticare et comprendre après. e capire dopo. Tu dois d'abord Tu devi venir prima venire, étudier la Torah, studiare la poser Torah, des questions, fare le domande, participer partecipare physiquement, fisicamente, voir comment on écrit la Torah. guardando come si scrive la Torah, Tu dois comprendre après. e capirai dopo. Mais nous, les nations, Ma noi le nazioni, lorsqu'on vient, quando on vient veniamo, comprendre tout de suite. veniamo capire subito, Nous, ça ne fonctionne pas de cette ma non manière. funziona in questa Voilà maniera. pourquoi Ecco perché nous aussi, anche noi personnellement, personalmente dans ce monde, in questo mondo la couleur rouge est là. colore rosso è lì. Voilà. Ecco, On voit dans ce monde vediamo in questo mondo des guerres, delle guerre, des situations delle difficiles, situazioni difficili, des delle maladie, malattie, des discussions, delle des discussioni, choses dures delle cose dure dans ta vie, nella tua vita, dans la société. nella società. Mais c'est Dieu qui l'a mis. E Hashem che l'ha Les messo. épreuves que nous trouvons, Le prove che noi ci troviamo, les épreuves sont là. le prove sono lì. On ne peut pas fuir les Non épreuves. possiamo scapparlo. Les factures viendront toujours. Le fatture verranno Les sempre. bolettes Le sera là. bollette saranno sempre Les lì. situations Le difficiles. situazioni difficili. La haine du prochain. L'odio del prossimo. Mais, Ma regarde, à guarda, travers attraverso solo un grain un seme que les Juifs mangent che i giudei mangiano dans la fête de Rosh Hashanah, nella festa di Rosh un Hashanah, grain de grenade, un seme di melagrana, nous découvrons noi scopriamo que le but che lo scopo d'Israël di et Israele aussi pour toi, e anche pour per tout te, être humain, per ogni essere umano, est de propager è di propagare l'amour l'amore à travers les hommes attraverso gli uomini et dans tout l'univers. e a tutto l'universo. Cet amour, E questo amore tu dois manger, devi mangiare ce que nous voyons. quello che noi vediamo. Les épreuves sont là, Le prove sono lì, mais nous devons nous approcher, ma noi dobbiamo approssimarsi, traverser des épreuves. attraversare Mais le pour prove, comprendre, c'est manger. ma per capire questo è mangiare Seulement solo l'étude lo de la studio Torah. della Torah. À travers l'étude de la Torah, Attraverso lo studio nous della allons Torah comprendre capiremo ce que Yeshua disait, quello che diceva ce que Yeshua Yeshua e faisait. quello che faceva Yeshua. Baruch Hashem, ça c'est la première partie. Questa è la Et prima nous allons parte continuer la e deuxième partie. continueremo la seconda On va parte. parler aussi pourquoi Parleremo anche perché les Juifs, i giudei dans la fête de Rosh Hashanah, nella festa di Rosh Hashanah ils mangent la pomme mangiano la mela et le miel. e Donc, il miele. il y a beaucoup de pratiques. Ci sono tante pratiche. Voilà, ici, Ecco. on voit aussi la pomme, Qui vediamo anche la mela. pomme et le miel. Tout ça, Mela e ce sont des études. miele. Tutti questi sono studi. Et ils mangent aussi quoi? Mangiano anche cosa? Des haricots. I fagioli. Il y en a beaucoup, mais on ne peut Ci pas tout sono parler. tanti, non possiamo Mais parlare di tutto, restons seulement ma rimaniamo dans ces sempre deux études. in queste due Nous studi. avons parlé de Abbiamo rimon. parlato di Voilà. melagrana. Donc c'est un sens. È un senso. Tout a un sens. Tutto ha un senso. Donc rimon, on voit beaucoup Vediamo de tanti grains. semi. C'est-à-dire, Vuol dire, je dois faire beaucoup de mitzvot. vuol dire che devo fare tanti mitzvot. L'amour du prochain doit être beaucoup. L'amore Faire verso il beaucoup prossimo deve de essere bien tanto. dans le monde. Fare tanti bene nel mondo. C'est ça, mais pour le faire, Ma il per faut farlo, broyer devi prima mangiare les rouges. il rosso. Les rouges là,
c'est aussi l'orgueil e anche l'orgoglio que nous avons. che abbiamo. Viens étudier la Torah. Vieni a Ah studiare la non, Torah. moi je connais tout. Moi je connais. Non, Io conosco, il faut tutto. broyer, Devi il faut mangiare manger cet ego, questo ego, cet orgueil questo pour orgoglio venir per venire, étudier studiare et comprendre e capire la Torah, la afin Torah, toi aussi affinché tu anche puisses te transmettre possa trasmettere un sens, un senso, un ordre un ordine dans ta vie nella et tua sur vita toute e su l'humanité. tutta l'umanità. Baruch Hashem, Baruch Hashem, Kakadosh Baruch nous e bénisse. Akadosh Baruch ci benedica. Et nous sommes toujours dans cette fête de Rosh Siamo sempre Hashanah. in questa festa Shana di Tova, Rosh Shana Hashanah. Tova, le Kulanu. Rosh Hashanah. Rosh Hashanah, pardon. Shalom, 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 shalom. À la prochaine, à la deuxième partie. Alla prossima, alla seconda parte. Que Dieu nous bénisse. Che Dio ci benedica. Amen, amen, amen. Amen, Attends, amen, attends, amen, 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 amen. amen, Baruch amen, Hashem, amen, Baruch amen, Hashem. Baruch Hashem et Kakadosh Baruch nous bénisse. Shalom, shalom. Shalom, shalom.